Ulluni kingullerni timersornerup silarsuaani pisoqangaatsiarpoq. Timersornerulli silarsuaani kisimi pisoqanngilaq, oqaluttuarissanngilakka suunersut. Illeq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Illeq aallartipparput anguterpassuarnik pulaartoqarluta tikilluaqqorusuppakka Lars Lennart Abelsen, Louis Nielsen aamma Angutinnguaq Nielsen. Tamassa. Qujan. Siullermik sungiusaasuat Lars, Louis, siullermik nassuiaatilaarsinnaavitugut unammineq peqataaffigisimasarsi sunaanersoq? Una Openi unammiartorfigisaat King of Taekwondomi taaneqartartoq, Grækenlandimi ukiumoortumik pisartoq. Taannalu ornigarneqartarpoq nunani arlaqartuninngaanniit. Taakkunanilu unammigajuttarput soorlu VM-imut peqataasartut, EM-imut peqataasartut, Amerikami pissartanngorniunnermut peqataasartut taakkua, imaattoq nunarsuarmi pitsaanersiukkat ilaaffigigajut taanna taekwondo ullut pingasut unammiuarfigineqarpoq. Tassa una akunnerup naanerani pivoq. Sooq tassani peqataanissarsi toqqarsimavisi? Ukua unammisartut landsholderisagut nunarsuarmi pitsaanernut qanoq naleqqersuussinnaanersut misileraaffittut peqataaffigivarput, EM, VM-ilu aappaagu pisussat taakkua sioqqullugit qanoq inissisimanerluta paasisaqarfigerunerorusullugu taamaammat taamatut qaffasitsigisumik peqataatitaqarpugut. Sungiusaasuuvutit. Qanoq inernera igiviuk? Qanorlu inerneqarpisi? Ja, unammeqataasut allat firenngorput marluk ajunngitsumik takutitsipput kisianni oqarnittut nunarsuarmi pitsaanerini akuuffigisartagarivaat taamaammat imaaliallaannaanngilaq taava inerusuttuaqqani Angutinnguaq sølvinnappoq inersimasunilu fiatannini Larsi kuultinnalluni aamma qanoruna naatsorsuutigereerpara ujaminnattoqassasoq immaqa ikinnerpaamik marlunnik taanna taamatut naatsorsuuteqareerpunga. Larsi, ilimagereersimaviuk kuultinnassallutit? Tassa unammilernermi ilimagisakka killeqartinniarsarisarpakka pingaartinnerullugu unamminermi takutitsinissara fokuseerfiginissaa. Taava taamaasillunga uunga unammiarnermut sassarnissamut ilimasuutigineqarsaarsimavara susoqassanersoq. Kisianni kuultinnapputit. Qanoq ippa? Nuannerpoq soorunami. Kisianni aamma misinnarpoq siunissami aamma unammiarnissamut suut eqqumaffigissanerlugit suullu pitsanngorsagassaanersut aamma erseqqiinnartut. Aamma una unamminermi uuttortarsinnaagami nammineq sumut killinnerluni aamma unammisat sumut killinneri. Unammiannginninni una tulli sungiusarluarsimaviuk? Tassa tulli soorunami tunaartaralugu sungiusarpunga aamma timigissarnik initussingaatsiarsimavoq timi nukittulluni sassarniassagami. Taava aamma fiatannini tullit eqqaamasassat uku eqimattakkaarneri amerlasarami qiteqqut qaffakkiartornermi. Taava aamma uteqattaarnermiingaatsiarpoq piareersarneq. Tupaallappimmi kuultinnakkavit? Tassa sassarnermi dommerit pointit takutikkamikkit aamma oqiliallannalaarpoq kisianni aamma unammineq pointitigut qanilaarami, taava misigissutsit akulerusimalaarput, naleqqussaaqqinnerussaguma siunissami unammiarnernut præstationera pikkunarnerusinnaavoq. Sungiusaasua kuultinnammat. Ja, imaattoq taanna allanalaarpoq, qanoq finale naammassinera imaattoq. skærmikkut takusinnaagami pointit, taava Larsi siuteriarluni pointinik toortaaqqikkamik naligiileriarlutik, taava toortaaqqillutik aamma Larsi kinguaqqalluni, taavalu toortaaqqikkamik naligiileqqillutik taamatut. Taavalu systemikkut iluarsinerani Larsi tamakkiisumik inerneri takusinnaaleratsigit, Larsi siutilerluni taavalu unammisaata sungiusaasua aamma naammagittaalliuteqarluni taamaammat sivisuumik nikorfavugut nalillugulu susoqarnersoq. Takutikkamikkit nuannaarsimassuusi? Taliata qullarneqarnissaata tungaanut pissangavugut, immaqa taama oqarsinnaavugut. Taamatut nalugatsigu ajugaanersoq imaluunniit susoqaqqissaarnersoq. Taamaammat allanartortarivaa taanna tamatumuuna. Suu. Kisianni pissanganaqaaq. Tallitit taamaaliakkat qanoq misigisimavit? Oqiliallannarpoq kisianni aamma eqqarsaatit takkussuutilaalerput, qanoq taasarpaat. Unammisara irrelevantinngortissagukku sunaana pisariaqartoq tullissaanimut. Aamma naligiiffiungaatsiarami una finale, pointitigut nikingaqqatulaaginnarlutik taamatut. Taamaammat una kuultit pisat. Qanoq, nivinngarukkit eqqaamasinnaassavatit taakku siuaqattaarnerit kinguarnerit assigisaallu? Aappi tassa unammineq naammassimmat aamma Louisilu eqqartuivugut taava aamma tassani suut angerlaruma pitsanngorsagassat eqqumaffigisassallu inississukannerlutigit. Angutinnguaq, illit sølvinnapputit. Sølvimi taamatut angusaqarnerit naatsorsuutigisimavit? Ja, naatsorsuutigikannererakku, bronze, sølvi, guldiluunniit taakkunaniissallunga. Kisianni unamminissanngulermat, unammisassakka tukagakkit pissangangaatsiarama ilimajunnaaraluarakku taavalu landsholdeqaterput ajorsareerluni. Eqqarsaatikka allanngoralaarput kisianni, ja, sølvimukallu. Qanoq tungaanut tassami qaratsakka piareersartarpisi ilaa annertoorujussuarmik una unammineruvoq? Unammilerama siutequtileriarlunga eqqissisimaaqqaarpunga taava eqqisseriarama aallarteqqiinnarpoq. Sungiusaasuat? Ja, malunnarpoq ukioq manna imaattoq annerusumik eqqarsartaatsikkut nukittunissaq sungiusarsimanera annikinnerusoq, taannalu annertunerusumik soorlu sungiusarneqarnissaannik aamma takorloorparput una tupannerit imaluunniit pissanganerlunnerit taakkua aqqusaarneqarsinnaasartut pinaveersaarniassagutsigit aamma taanna qanoruna mentalimik nukittunissaq imminullu aaqqissinnaanissaq taanna annertunerusumik sungiusarneqarnissaa takusinnaavarput. Qanoq tamakku sungiusarneqarsinnaappat pissanganerlunnaveersaarnerit assigisaallu? Assigiinngitsorpassuarnik sungiusarneqarsinnaavoq una, timersortartut amerlasuut naluneq ajorpaat aamma pissangalluni iluaqutaasinnaavoq kisianni aamma ajoqutaasinnaavoq, pingaartumik immaqa uagut unammisartuutitsinnut iliuusissatik iliuusereqqissaartussaatillugit pissanganeq nammineq qamissinnaanissaa soorlu imminut oqaluuterusaarneq imaluunniit takorloorlugu ingerlaarnissartik assigiinngitsorpassuarnik sungiusarneqarsinnaavoq. Taamaammat allanalaarpoq ukua sungiusassagunikku qanoq sungiusassanerlugu, imminut eqqissisarsinnaaneq taanna annertoorujussuarmik pigisariaqaramikku. Angutinnguaq, tassa weekendini unammivusi. Tungaanut qanoq sungiusartigivit? Una ukioq timersuunnaavingajakkama sakkortuallaanngilaq kisianni taanna. Unammiarnissanut qaammatit marluk, cirka qaammatit marluk, Paasigatsigu programmimik tunisippagut taava ullut tamakkiallugit trænertarpugut. Una tullimik sungiusartarnersi arlaatigut qanoq angusaqarnissassunnut arlaannik tikkuusiva? Tullimik angusarissaarassi. Aatsaat qanoruna. Una, ima apeqqutigissavara. Una tulli eqqarsaatigissagaanni piumasaqaateqarpa arlaannik sungiusarnissaanut? Unamminerni qaffasissuni unammisariaaseq takuneqarusuttartoq, pointinillu katersiffiusinnaasartoq tassa, uku immaqa taakkartorneqarsinnaapput teknikki eqqortoq eqimattakkaammat takutinnissaa. Taava amerlasuut oqartarput sakkortussuseq kisianni aamma imatut oqarsinnaavugut periutsit ipittut takutinnissaat. Timi tamaat unipiloortoq. Taava aamma balance, rytmi eqqortoq. Taavalu aamma tullimik takusisarnikuusut immaqa aamma anersaartortariaaserput maluginiarsimassavaat. Taakku tallimat taasat, tassa pointinik katersiffiusartussat. Tassanilu aamma timeq sungiusarluarnissaa, tullillu sungiusarluarnissaa pingaaruteqartaqaaq. Qujanartumik aamma una soorlu Angutinnguaq Titussen landstræneriusoq, teknikkikkut siuarsimasorujussuugami taamaakkami sakkussagissaartarput tikkuussinissamut sukkunuku iluarsagassaasut unammisartut. Taavalu aamma ukua unammisartut namminneq qanoq, nallersuunniartarneri nunarsuarmi pitsaanerpaanut. Taakkulu qanoq iliortarpat, iliuuseriniartarlugillu. Taakkua assut iluaqutigisarpaat taamannak. Nunarsuarmi tassa unammisartuni sanillersuusagikkit, kalaallit peqataasut qanoq inissisimavugut? Ja, ataasiakkaaqarpugut nunatsinni pitsaanernut akuusunik. Soorlu Larsi ataasialinngilanga oqarfigalugu nunarsuarmi pitsaanerit akornannikkavit imanna imannallu. Ataasiakkaani peqaaluppugut. Kisianni soorunami unamminerup takutittarpaa kina pitsaanerpaajunersoq. Inuusuttortagummi siunissagissaarluarpat? Suu, ataasiakkaani aamma peqaaluppugut, nunarsuarmi pitsaanerit immaqa top 10-mi oqaraanni kukkuallaassanngilanga, taava soorlu EM-eratta kingullermi kvartfinalimut killippoq Angutinnguaq, aamma namminermi taanna angusaq kusanartuuvoq. Taava ataatsimut isigalugu, kalaallit taekwondortartui ajunngitsumik inissisimapput, kisianni soorunami pitsanngorsaqittuaannarsinnaavugut. Una tullimi perialeraangassi eqqarsartaatikkut aamma periutsit una aqussinnaanissaat qanoq pingaaruteqartigisarpa? Unammisartut. Immaqa unamminerup nalaani tulli imaattoqarami. Tulleriiaaqqissaarnertaqaramik taava kukkuallakkaanniinnerpugut ajorsarluni. Taava eqqarsaatigeqqissaargassaasarput qanoq iliuuseqalerpunga, sumukalerpunga, qanoq suuma ajunnginnerussava. Taava allamut saannaveersaaqqissaarnissaa aamma pingaaruteqartorujussuusarpoq unamminerup nalaani. Qanoq eqqarsaatit aqunniartarpigit? Unammileraangama eqqissiviillunga piareertarpunga, taava uanga timima iliuuseqarnera malinnaaffigeqqissaarniarsarisarpara unamminerup nalaani. Illimmi eqqarsartaatit qanoq aqunniartarpit? Uanga sassartussanngoraangama eqqarsartariaaseq una atorniarsarisarpara unamminissamut qilanaarneq. Taavalu tullit aamma nuannarinissaat sassarluni. Taava taamaasillunga aamma qilanaarlunga eqqissisimallunga ringimut sassarniartarpunga. Kisianni aamma timeq kissalluaqqatillugu iliuuserisakka takorluukkattut piviusunngortinniassagakkit. Tassa kuultinnannikuuvutit, tullissaanimut suut pitsanngorsassalligit aamma paasereerpigit? Aappi, una rytme atisariaqarpara aamma uku unamminerni nuanginerni naleqqunnerulaartoq. Taavalu aamma una ipissuseq takuneqarusuttartoq unamminerni angisuuni aamma taanna naleqqussarfigisariaqarpara unammineq qanillitippallaarnagu. Illimmi tullissaanimut paasivigit suut sungiusarluassanerlugit? Suu, unamminikka isiginnaarlugit, uanga iliuuserisakka isiginnaarakkit eqqarsarpunga tullianut makkua tukkaanerit balance tamakkua aaqqeqqilaarissagassasut. Ja. Louise aamma illit isigilluarsimassavatit tassa. Suu, immaqa Larsiunerusoq oqaloqatigivara taava ukua inuusunnerit imaattoq tutsilaariarlugit taava aamma unammilluarnikuunertik nuannareqqaalaarniarlissuk. Taava tassanngaanniit pitsanngorsagassat imaattoq sungiusarumaarpagut. Ippassaq aatsaat tikippusi Nuummut. Taava tullissaani qaqugu unammersuaqqassavisi angisuunik? April. Aprilimi unammeqqissuusi, taava tassa sungiusarnerit annertuumik aamma ingerlateqqilissavarsi. Suu, Estland, Estonia, Estonia. Imaattoq. Aprilimi Europamesterskab taakkua peqataatitaqarnissarput naatsorsuutigivarput. Tassa uani weekendini unammersuarpusi, kuultinnapput sølvinnalluni. Paasigaangamikku nunatsinneersusi qanoq ittarpa? Tassa amerlasuut tupaallattarput, aamma amerlasuut nalusarpaalluni Kalaallit Nunaanninngaanneersoq. Issittormiuusugut paasigaangamikku aamma tupigusuttarput ilai aamma tassa isumaqartarpunngooq Kalaallit Nunaat inoqanngitsoq. Illimmi, qanoq misigivigit? Qammaappoq. Nunatsinneersugut tassami Kalaallit Nunaanninngaanneerluta soorlu sølvinnapputit. Qanoq igisarpaat nunatsinneerlutit taama angusarissaartigisut? Uff, taanna apeqqut nalunalaarpoq. Aap. Alutorisarpaat Kalaallit Nunaanninngaanniit peqataasoqaraangat aamma ungasissorsuarminngaanniit aggertutut isigisarpaatigut. Taava tupigusuutigisarpaat inuiaqatigiit qanoq ikitsigaluta kisianni taamaakkaluartoq angusaqarsinnaasarluta. Taavalu aamma tupaallaatigisartagaannut ilaavoq saniatigooralugu timersuut taammat uagutsinnut taakkua arlaqartut sungiusaasuit unammisartuilu inuussutissarsiutigalugu ingerlakkamikku taavalu unammikulaartuullutik uagut soorlu ungasikkatsigit taakkunatulli unammisaqattaarsinnaanata kisianni taamaakkaluartoq qanoq sanillersuussinnaalluta taakkununnga taamaammat taanna tupaallaatigisarpara aamma. Immaqa ilinnut aamma apeqqutigilaarusupparput 2024 naalivippoq, 2025 isilerpugut, 2024 ilinnut taekwondo eqqarsaatigissagaanni qanoq angusaqarfigisimavisi? Ilinniarfiungaatsiarpoq, qanoruna generationsskifteqaratta, Kinguaariit nikikkamik. Ja, Larsi nutaanngitsortatualerpoq, taava ukua nutaat ikkuttut taavalu allat ilaajunnaarnikut taamaammat aallaqqaataaneertorujussuuvugut, unamminarpoq, taakkua nutaat qaffasissumik pitinniarnissaa imaaliallaannaannginnami kisianni qujanartumik aamma nuannersortalerujussuuvoq, soorlu EM King of Taekwondo ajugaanerit amerlasuut pimmata ujammit ikikkaluartut kisianni unamminerit ajugaanerit amerlasoorujussuupput. Illit 2024 kingorna qiviassagikkit, qanoq ilinnut taekwondomut angusaqarfigisimava? Tassa Louis taakkartugaa, Europami pissartanngorniukkatta aprilimi Sloveniami, aamma tassa ajugaallattaareerluni kisianni aamma tassani kvartfinalimut anngukkaluarpunga, ingerlaqqinngitsoorlungalu. Kisianni aamma nuannerpoq holdeqatit takullugit aamma taamatut ajugaasaqattaartut. Taava aamma sumiippugut? Sverige. Sverige. Sverigemiikkatta aamma tassani guld sølvilu inersimasuni aamma sølvinik tigusimavarput finalemi naapillugu holdeqatiga. Taava oktoberimi GM-erpugut Sisimiuni. Tassanilu aamma nunatsinni pissartanngorniunnermi sølvimi guld tigullugu. Massakkullu Grækenlandimi King of Taekwondomi una open turneringimi aamma guld tigullugu. Ukioq ilinnut pikkunarsimavoq. Aap. Aap. Tassa pikkunarpoq. Aap. Ilinnummi ilinniarfigiva ukioq manna? Ja, una ukioq timersornermut ilinniarfigingaatsiarpoq. Una ukioq landsholdinngorpunga. Pingasoriarlunga unammiarpunga landsholdini. Taava aamma klubbitut. Taava klubbitut aamma unammiarnikka arlaqarami. Angusakka, angusarissaalaarpoq. Immaqa una ukioq unamminikka katillugit qasima arfineq-pingasuupput. Ja, taava EM-imi aamma kvartfinalimut killillunga. Aap. Tulluusimaarutigisinnaavagut imminut. Suu. Aap. Aappaagumut illit suut anguniarumaarpigit? Aappaagumut seniorimut pisussaassagama, anguniakkakka, tassa landsholdini EM, VM-ilu pisussaassapput. Taakkunani medalje angorusussinnaavara. Taava træningaatsiartariaqassaanga. Aap. Illimmi aappaagumut suut anguniassavigit? Tassa aamma uanga aprili Europami pissartanngorniunnerata aamma isigivara, assingusumillu aamma sulisinnattuuvoq medaljemut tassani inissinnissamut. Louis, sungiusaasutut aappaagumut qanoq neriuuteqarpit? Soorunami neriunnarpoq ujammimik angerlartitsisoqassasoq. Kisianni anguniakkat anginerpaat suli pitsanngorsassasoq imminnut, suli pitsaanerusumik takutitsisinnaanissaat, taanna siunnerfik anginerpaatut isigaara soorlu pingaartumik aamma inuusuttuaqqani inersimasunnuttoqalerpoq aamma naleqqussartariaqassallunilu inersimasutut taavalu aamma uku holdeqatai aamma landsholdini aamma naleqqussartariaqassallutik taamatut anginernut unammeriuseqarnissaminnut. Tassa aappaagu pisassaaleqinavianngilasi. Kiagussapput. Qujanarsuaq illit pulaarsinnaagassi, naak ippassaq aatsaat tikikkaluarlusi, qujanaq maanga takkussinnaagassi. Suu, uaguttaaq qujanaq. Uaguttaaq qujanaq. Arctic Sport maanna sammisussanngorparput attaveqarfigaarpullu Arctic Sportsimi nunanut allanut sungiusaasoq Qasiaq Lange. Qasiaq, haluu, Ikerasammi ajunngitsorsuisi? Ilaana, ajunngilanga. Arctic Sportsimi qanoq nutaarsiassaateqarpisi? Februarimi pisussaqarpoq Avannaata Arctic Games. Taanna nunat Issittormiut unammiuarfissaat. Nunat sisamat peqataasussaapput. Alaska, Nunavik, Nunavut, nunarput. Tassa nunanut allanut unammisartut aamma tassa sapaatiummat avammut saqqummiunneqarput, kikkuuppat? Arctic Sportsimiit arfineq-marluupput. Taava nukersortuni Gnimi qulaaluat. Toqqaaniarnermi suut toqqammavigineqarpat? Tassa una nutaajugami taava Alfredilu tassa Dingee Gamesimi sungiusaasoq marluulluta aaqqippagut, aaqqinniarsarivagut iluatsippullu taakku, siorna imaluunniit ukioq manna angusat nunatsinni unammersuarnermi najoqqutarivagut taavalu saniatigut siornatigut ilaasareertut ukioq manna ilaanikuunngitsut taakkua najoqqutaralugit aamma pikkorissusaat sungiusartarnerilu apeqqutaallutik. Pingaarnertut sungiusarnerat toqqammaviuvoq toqqaanitsinni sungiusarluarnerat. Qanoq angusaqarnissarsi ilimagisinnaavarput? Tassa satserpugut neriulluta angusaqarumaartut. Tassami angusaqarluarnissaa kissaatigaarput, neriuutigaarput. Unamminissap tungaanut sungiusarneq qanoq ingerlanneqassava? Massakkut toqqarneqartut sinerissamiipput akulerusumik, soorlu Nuummiit, Qaarsuniit, Uummannamiit, maanngaanniit, Ilulissaniit avissaangalaarput taava kisianni oqaloqatigiittarpugut, apersortarpagut taavalu sungiusarnerat qanoq innersoq aperillattaallugit sungiusarluarnersut. Tassami pingaaruteqarami sungiusarluarnissaat. Arctic Sportsip soqutigineqarnera annertusiartorpa? Tassa ukiumi ukiumut peqataasartut ikaliartorput, malunnarpoq nunatsinni unammersuarneq aallaavigalugu. Aamma nalunngilara massakkut nutaamik pilersitsoqarnikuuvoq avannaani. Taamaammat ukiut tulliuttut pissanganarpoq. Tassami ikaliartoq malunnarpoq, illoqarfinnilu nunaqarfinnilu peqataasitaqartartut aamma ikaliartorput saniatigut. Issittormiut Avannaata Arctic Gamesimi unammisalerpata timersuutisi soqutigineqarneranut sunniuteqarsinnaanerluni? Tassami ilimanarpoq ukua massakkut unammisutaasussani kalaallit pinnguaataat marluk ilaapput. Arctic Sport, Arctic Winter Gamesimi ilaanni ajortut, Arsaaqqat taavalu Pakassummi. Pakassummi ilaasareerpoq kisianni Arsaaqqat taanna pissanganarpoq qanoq tigussaneraat tikeraartut eqqarsaatigalugit. Una apeqqutigilaalerpara aamma Issittormiut unamminissaat sumiissava, susoqassavalu? Una Avannaata Arctic Games Ilulissani pisussaavoq. Taava pissanganarpoq iluatsissappat immaqa aamma ukiup tulliani imaluunniit ukiut marluk qaangiuppata aamma imaassinnaavoq. Nalunarpoq kisianni. Kisianni neriuppunga iluatsissasoq tassa Ilulissaniittussaavoq. Uku nunat peqataasissat tassa sorliippat, naak oqaatigereeraluarit? Nunavut taakku aamma 16-inik peqataasitaqassapput, aamma Nunavik aamma 16-inik, taamatut taava Alaska. Alaskami. Taava taamaalilluni agguataaqqapput soorlu uagut nunatsinni avinnikuuagut, taava ilimanarpoq taakku avissimassagaat assoroortaattartut. Taava ilimanarluinnarpoq aamma pikkorinnersiugaasimassasut tassami angusaqassaarluarnikut, Arctic Winter Gamesernikut. Isiginnaartussat eqqarsaatigalugit alutornartut suusappamita? Unammisut 13-iupput taakkunani marluk nunatsinni takunikuunngilagut suli. Una Eskimo Stick Pull taavalu Four Man Carry inuit sisamat nammallugit siumut ingerlalluni ungasinniulluni. Taakku pissanganarput takunikuunngilagut. Neriuppunga aamma isiginnaartut Ilulissarmiut pissangajumaartorigisukkumaarput. Alutornarunaq Qasiaq Lange, qujanaq apersorsinnaagassi, juullisiorluarisi, ukiortaamullu iserluarisi. Qujanaq. Ikerasammiit oqaloqateqareeratta studiatsinni maanna pulaartugut sammingajalerparput, tassanilu sammissallutigu Qummut pujorit isiginnaagassiaq. Qummut pujorit isiginnaagassiaavoq nipilersornermik tusarnaartitsinerusoq Ole Kristiansenip erinniai taalliaallu atorlugit isiginnaagassiaq oqaluttuarineqarpoq. Ikinngutigiit julefrokosternerat takutinneqarpoq, ilaatigut ikinngutigiinnermik aapparisanik unnuullu unammillernartuanik imaqartoq. Nipilersornermik isiginnaagassiaq ilitsersorneqarpoq Vivi Sørensenimit. Peqataapput nunatta isiginnaartitsinermik ilinniarfiani ilinniartut isiginnaartitsisartoq nipilersortartut marluk kiisalu Nunavummiit Qaggiavumiit pulaartoq. Tikilluaqqorusuppakka Aqqalooqaq Berthelsen, Arnatsiaq Nielsen Isaksen, oqarlulaarpunga. Tamassa. Qujan. Qujan. Siullermik angitinik aallarteriarluta imminut ilisaritilaarsinnaavit? Uanga Aqqalooqamik ateqarpunga, 26-nik ukioqarpunga. Nunatta Isiginnaartitsisarfiani ilinniartuuvunga Sisimiuninngaanneerlungalu. Arnartaat? Yes, uanga Arnatsiamik ateqarpunga, Alluitsuppaninngaanneerpunga. Qaqortumi massakkut najugaqarpugut, maani ilinniartuuvunga Nuummi. Erneqarpunga. Tassa isiginnaagassiaq Qummut pujorit minutsinik 45-nik sivisussiseqarpoq. Oqaluttuarilaarsinnaavisi? Isiginnaagassiaavoq Ole Kristiansenip nipilersuutai atorlugit, tusarnaartitsinertalimmik pisoqartoq. Kammalaatiga julefrokostertut. Taava tassani assigiinngitsunik pisoqarpoq, inuttat eqqarsaataat takutinneqartaramik aamma. Taava eqqarsaatai erinarsorninngorlugit. Ole Kristiansen atigaanni atsivillutik. Tassa taanna una Ole Kristiansenip erinarsuusiaani atorneqarpoq soormita? Vivip isumassarsiorfigisimavaa taanna Qummut pujorit, soorlu tulluarsarlugu. Massakkut isiginnaagassiaq Qummut pujorimik oqaannarnikuuvoq tassa. Taava tassaninngaanniit aallartikkatta, erinnat taalliallu toqqarneqartut tulluarsarlugu tamaat isiginnaagassiaq ineriartorujoornikuuvoq. Tassani, tassa minutsinik 45 takussiseqarpoq ilissilu peqataallusi. Peqataalluni qanoq ippa? Nuanneqaaq aamma, soorunami unamminartoqalaarpoq aamma. Kisianni nuannersorujussuuvoq. Soorlu sunartaa nuannerami? Assigiinngitsut ataqatigiissaarneri, inuttat imminnut attaveqaqatigiinnerat soorlu uagut illoorariippugut aamma taavalu kammaginerpaasaa allallu oqaluttuat tamaat nuannerami. Taavalu taallartai aamma nuannequtaagamik assut. Arnatsiaq, peqataalluni qanoq ippa? Unamminarsuarput uannut erinarsorniarneq. Tassami ila erinarsortussaagattami siullermik uannut unamminarsuarput taavalu ila killissaa qaangerujussuarlugu isiginnaartitsissassanngorlunga soorlu. Erinarsoqqaarama unartaa tamaviaat masatsivinnanngorpoq kiagingaarama soorlu. Misilinnikuunngisaannarlugu soorlu inuit allat tusaasut erinarsorlunga. Kisianni angisassarput angivarput. Erinarsortarpit siornatigut? Nå, angerlarsimagaangama erinarsortarpunga, kisianni inuit allat tusaatillit erinarsornikuunngisaanerput. Qanormi ippa? Killissaaq qaangerujussuarlugu misiliiq tassami taanna misigivara. Iluaqutaarsuarput soorlu isiginnaartitsisartunngorniaratta aamma soorlu killissarput ila qaangeqattaaginnavilluni ineriartornarsuaq. Taanna isiginnaartitsisartunngorniarluni tassami oqaatigivat nammineq killissamik qaangiisaqattaarneq. Kisianni qanoq ippa ilinnut? Angusaqarnartorujussuuvoq, ilaannikkut oqinnerpaajuneq ajorpoq. Ilaannikkut misiliisaqattaarneq. Tunuarsimaarnerit assigiinngitsut. Taava aamma nammineq imminut aamma ilikkarnarfeqarami. Uani aamma isiginnaartitsinermi qaggiavumminngaanneersumik peqataasoqarpoq. Oqaluttuarisinnaavissi? Naluara ajunngitsumik taanerlugu qaggiavut. Ja. Pingasut peqataapput qaggiavuutiminngaanniit. Taava ataaseq produktionimiippoq. Taava ataaseq Santi ilitsersuinermut sungiusarujoortut taamatut. Taava Josh erinarsortartoq isiginnaartitseqatigeriasaarpoq. Qaggiavut suminngaanneerami una? Eqalunniippoq. Eqalunni isiginnaartitsisartoqatigiit peqatigiit, immaqa taamatut. Qanoq ippa tuluttut oqalutsinnut peqataasoqarluni? Immaqa sungiusimaannarparput taanna. Sungiupparput kiisa soorlu. Immaqa nunatta isiginnaartitsinermi ilinniarfiani kalaallisut tuluttullu ingerlagami. Taava soorlu nunani allani etikettoqartarpoq ilaannikkut ilitsersuiartortunik imaluunniit ilinniartitsiartortunik. Taava taakkua tuluttut oqaluttuaannaramik. Sungiusimavarput. Sungiutikuluuparput. Ulluinnarsiutigilerpassi aamma tuluttut oqalunneq. Suu. Uuma, siullermik uanga soorlu paasisinnaalluaraluarlunga tuluttut taava kisianni soorlu oqarpiarsinnaavara ikioqqorpiaannavitta, suu, oqarsinnaallunga. Taava massakkut soorlu oqinnerulernikuuqaaq. Isiginnaagassiaq una takutillugu aallartinneqarpoq qanittukkut. Qanoq ippa? Aallartipparsi sungiusangaatsiareerlugu ilaa? Nuanneq soorlu qanittut ingammik soorlu immaqa ininni orninneqartarnerput. Eqqaaneqallattaartarneralu. Sulia sungiusarluta aallartikkatta aallaqqaammut nammineq uanga maluginngikkaluarakku. Soorlu nalinginnaasorilernikuugakku sungiusarnerit. Taava premiereerluta aatsaat nuanninaqaaq. Sunaaffa taama ingasatsigisimasugut ila, sungiusarnikuugatsigu ila soorlu imaaginnarluta tassa isiginnaartitsissut. Taava kisianni soorlu inuit qisuariaataanni soorlu imaaliit ingasagineqarsuarput tupannaasalaarluni soorlu. Qanoq sivisutigisumik sungiusarlugu takutippisi? Sapaatip akunneri sisamat. Taamaammat. Siakka taamatut. Suna taamatut utertitsiffigineqartarpusi tusartarpara aamma torrattorujussuusoq ajoraluartumik suna takunngilara. Sunartaa ilinnut pikkunarpa taamatut utertitsiffigineqarluni? Uanga qamani nuannaajallaatiginerpaasama ilagivara orninneqarama sumiususera atorlugu isiginnaartitsinerama. Soorlu. Aataagooq tusaasaqarpoq tassami immaqa siuliani makku isiginnaartitsisartut naluara taamaanersoq. Kisianni soorlu orninneqarlunga kaa ingasassuarpoq kujataarmiusut isiginnaartitsinerit soorlu qujaffigalunga soorlu qamuuna attorparma soorlu taamatut. Ilinnummi? Naa, apeqqumma. Ilinnut utertitsiffigineqartarninni suut nuannernerpaapat? Erinagineqartillattaarpunga. Taannartaa nuannarisorujussuuara, qanormaa scenemi isiginnaartitsillunga allaagami. Taava kisianni erinarsorneq inuisaanni ersigisarakku. Taava aamma taanna qaangertuuseriarakku massakkut. Takkullattaapput nuanneq Torujussuusoq erinarsornera. Ima, erinarsortartuunani eriniginneqartilluni imaannarluni soorlu. Aa, qujassanerlutit soorlu, ilumoornerpoq soorlu. Ja, qujanarpoq soorlu. Soorlu ilumoortumik uppernanngilluni. Aa, tassami kisianni ingasassimagaarmat immaqa taama aamma oqarfigineqartarpoq. Nukitsiallannarsimassaaq aamma. Assut ilumoortumik soorlu. Ima aamma soorlu unamminarnikuunama ila tamatta immaqa erinarsorsinnaalertut aatsaat unammersuarnikuulluta. Pissangalluta iluatsissanerlugu taava taamatut aamma pineqarneq soorlu nukitsiallanneq. Minutsini 45-ni una isiginnaartitsineruvoq. Suut misigissutsit piginarpat isiginnaartitsinermi? Awkward. Uanga pikkigersuarpara soorlu aamma Joship erinarsugaa. Naa, qiarusukkusi isiginnaarit, tassami ingasassuarput. Sungiusaqqaaleratta soorlu tamatta attortissimalluta qiasunngusarluta soorlu pikkunarsuarami. Taava taakku Ole Kristiansen atigai tamarmik tullualeriataarami inuttanut soorlu. Isumaqakuluulerluta tassani isiginnaagassi. Taavalu Ole Kristiansen erinniaa aamma misigissutsinni ulikkaaramik tamarmik assigiinnatik, taava soorlu isumalunnerit, neriuuteqarsimanerit, asanninneq. Ole Kristiansen immaqa kalaallit amerlanerpaajusugut atigai nalunngilarput. Taamatut Ole immaqa nuannaartorisimassavarsi aamma. Atigaanik taamatut peqataalluni qanoq ippa? Nuanneqaaq. Pissanganaqaaq inuttaa qanigissanera soorlu. Ila Ole Kristiansen ingasassuarami. Taava inuttaa pissanganarpoq qanigiumaarnera. Suli takunngilaa? 18-ianigooq isiginnaariassaaq. Okay. Tassani aamma pissanganassooq. Una isiginnaagassiarsi Nuummi massakkut takutinneqarpoq, akeqanngitsumillu aamma takuneqarsinnaalluni. Sineriammi angallanneqarumaarnerluni? Maaniiginnassaaq Nuummi taanna kisimi. Tassa maani isiginnaartitseqattaarnissarput kisimi pilersaarutaavoq. Kisianni aperineqallattaakuluarpugut. Angallassavisi imaluunniit fjernsynikkuusavaa soorlu. Aperillattaapput massakkut. Kisianni neriuppugut. Suli tassa isiginnaartitsinersi ingerlavoq. Timikkut aamma malugisimassavarsi? Ia, uuma qasersuartaqattaarpugut uanga. Tassami immaqa tamatta malugisarpugut isiginnaartitsinermut imaluunniit isiginnaartitsiartuaarusaarnerput tungaanut sungiusaqattaarneri aamma nukinnik ila atuinaramik misileeqattaarneri imminut tunniusimaqqissaarluni, ja, ja, tassa taanna misigisarput, taanna misigisarput soorlu taamaakkami soorlu angerlartarpugut qasersuarluta, aqaguani itertarpugut qasersuarluta. Juullimut piariivissimassuusi? Piariilivippugut. Tassa aqagu juleferie aallartissavarput. Eqqissisimaakkuluussamaaqaanga uanga. Aqqaluaraq Berthelsen, Arnatsiaq Nielsen Isaksen, qujanaq takkussinnaagassi, juullisiorluarisi, ukiumullu nutaamut iserluarisi. Qujan. Illillu. Nuummi tallimanngormat anorersuarpoq, anorersuarneranilu immiussaq Facebookikkut ingerlaalersoq takusaqarfigilaariartigu. Tassa inuk aatsaaginnaq takusarput tassaavoq Orla. Haluu Orla. Haluu. Orla, sooruna taamaalivit nillerpasik? Tassa ima suleqatiga Pilunnguaq oqarfigivara Nuummi anorersuarneraraat, ilaatigut aneqqusinngitsut, pisiniaatigaluta filmiliarissavarma, Kavaajaaraq taamatut imaattoq qummooriga taava oqarfigivara illaavissanngilatit, nipeqaavissanngilatit taava tassa quasattumut ujaasillutit takanna nassaarput. Taava kisianni taanna siunertaanngikkaluarami taamatut pinissara. Taamaaleruttorninni aneraasua takkukkami taava taamaasillunga ima ajakkaminga taava balanceerullunga tassa taamatut uppikkama. Orla, taamaalinerit misilereernikuugakkit? Tassa meeraagallarat uanga tassa Qaqortumi aneersuaraangat pingaartumik nillertillugu tassa taamatut meeraalluta pinnguartarnikooqaagut. Ilimagisimanngikkaluarpammi ilaa taamatut kussinermut imilimmut uppinnissat ilaa? Tassa ilimagivinngikkaluarpara taamatut pisoqarnissaa. Ilimagivinngikkaluarpara. Aamma taanna siunertaanngikkaluarpoq. Tassa Facebookikkut ingerlaarujussuarpoq. Inuit taava qanoq igivaat taamaaliornerit? Nuannarisorujussuuaat assut aamma tutsiuttorparparparujussuupput allattut siarnguttut nuannaralugu taamatut immiussisimagama. Ilinnut qanoq ippa? Tassa uanga illartitsinissara nuannarisarnermi, tassa ajunngilaq, nuanneqaaq. Orla, una filmiliarisimasarsi, tassa una minnerpaamik 325.000-eriarluni takuneqarpoq. Taavalu 1300-riarluni minnerpaamik tassa illit Facebookinniit siammarterneqaqattaarpoq. Aamma inuit, atisaqarniarfiit inuit aamma siammarterivoq. Ilimagisimavit taama amerlatigisuni takuneqarnissaa? Ilimagikannernikuuara siammarterneqangaatsiarnissaa taamatut. Kisianni ilimaginikuunngilara taama minnerpaamik 300.000-inik taamatut takuneqarnissaa, taamatut 1300 sinnerlugit siammarterneqarnissaa takorluunngikkaluarpara, kisianni ilimagikannersinnaallugu nuannarineqangaatsiassaaq. Tassa una tallimanngormat ikkipparsi, weekendini eqqaaneqallattaava aamma? Tassa eqqaaneqallattaasorujussuuvoq, weekendini tutsiit amerlaqaat. Nuanneqaaq. Kikkut tutsiit. Maanna tassa Kalaallit Nunaat illartippara. Ilaa uagullu. Kikkut tutsiippat? Tassa kammalaatikkut tutsiipput sumi tamaat Kalaallit Nunaanninngaanniit. Aap. Tassa una tassa takuneqarnera taamatut immaqa inuit ilisarisalerpaatit immaqaluunniit? Immaqami, maluginianngilara taannartaa, immaqa tassa arfininngormat Katuami neriartoratta immaqa Saqisoq aperivoq: Illit taanna immiussaq? Oruna. Orla, silarluleqqippoq immaqa taamaaleeqissuutit. Tassa ilimanaq soorunami. Immaqa tamatuma napparimmat. Qanoq? Tamatuma immaqa napparimmat qaqeriarlunga. Nå, nå. Aap. Orla, qujanarujussuaq attaveqarfigisinnaagassi. Ilissilu qujanaq tutsigassi. Tamakkuupput unnuk manna Illermi takutissinnaasagut, sisamanngorpat pisarneq malillugu Illeq aallakaateqqikkumaarparput, unnussiorluarisi.